paotr, petra a vo graet e-pad ar vakañsoù ? Gallout a reomp mont da Edig ? Peder eurvezh bag a zo evit mont da Edig. Biskoazh ! Hag ur vag az peus ? Me 'blij din bageal. Ya, ma zad-kozh en deus unan. Petra a vo graet e Edig ? Mont da rouzañ e-tal ar mor evel-just. Ha marc'h-houarnañ ivez ? Ya, ha mont da bourmen. Dispar e vo ar vakañsoù war an enez. Mall zo warnon ! E-pad. Mont da. Evit. Ur vag. War an enez. Rouzañ. Marc'h-houarnañ. Kenavo ! Kenavo wech all !